tingmui pe wang dui ting ai zene, mi mâ sai zene, name sei sau, name le sei sa, me sei sa da, leu le i ne rang a rang da, daga anui ra ka se du lei se kane kau le bam mei, a pa mang ne pa dai mei, pau le i ka gu tau. Hiang zi ne, nang ne de wang a teu de sa, kana na de ya tau. Daze, nang ni wang e. pei le cheu. Nai ki lua hangge keu mai ne de. Sangpeu ze pui mechun lau sangpeu ze hung lei chai lei. I mei a lung rang ke te kelung, kelungme mi ki ne ze i hung. Ze i lu chang sangpeu ze hung lei ne ma lei. Ze ni pau ne, zim lu da, gai ze. Aige wang leine, Zeliangrong lei, Zeliangrong du hung leine wang da sui sang da. Puipeume, aka sama, Catholic sama, Baptist sama, sui sang da. Mai anui pui gu, 107, birthday, anui gu, anui ta anui ngeu da, zai, aibe ziegene, Indiame, makaine, anui Assam bam ba Assamme, ngkeu le ze NC Hills Autonomous Councilme, mai Manipur governmentme, Nagaland governmentme, anui du hengeu tew da. Zeliangrongme runne mak ze, Zeme runne mak ze, Nagame, cheu kesang du ne, mai India government ze anui du, Jadonang benai, Haipuirani gai ne gu, credit, penai tatew, penai samrang, penai maning, ngau lu ze, ngeu tew de lei, be ze anui tew na chi da, anui kau ze ne mai. Anui, haipau Jadonang gu Martyrs' Day du, NC Hills gane, pelane, government du recognize tew kam la da, anai pui du tew kam la da, mai anui Zeliangrongme pe bam kecham cham bamme ge, hangsangme bam ga tew sang ma la gu kane, anui Assam gane, Christianme sama, non-Christianme sama tew kam de lei, tew nui sa chi le gai. Mai ne pui gu, tadi gai din gu, death anniversary anui observe tew ra, anui ngkeu ne Haflong, NC Hills me Assam ma ne, pram pram ge, hega bam su du hega bam, helei bam su du helei bam tew za nia, tew bam de lei, se du. Aige, tingchua sa hem sa gum ze, anui chapeu, Ramjiwang, penai, penau ne, paipui, paipeu ne, pe ze peram du hung ze, ze ngkeu ne naram, nsuang na du lei ze hung ze, za aige, penai gu supporterme, well wisherme, penai du, nga ra peramme, puipeu tewme, singkina tewbe, pachua tewme ne, nga gu lei bi ziegene, perai nai ran kai bamme peri ge, aige, pau cha tewme, puipeu tew peramme ne, nga bi ziegene, tew ne lu tuâ sang de lei. Ting ne, tapa ne, wang ne, pename nia, bam ting ne, anui tapa te chi ta di ze. Nguame du kepui kie ze, ne bam di ze, ne pu ze, pui ze bam di liang lu ze bam di ze. Tapa tu chi ta di. Chidane, anui Tingwang du ra lei, chi ma chi pau ting ne. Metuang ga da ze, ting kuku be, kedei ki be la lei, chime ai be ne, metuang ga ze ma tu ke be, ndam ndam. Hera la lei ba chi kane, Tingwang la lei ba chi ma lei. Na anui du sira, peka, peka da lang keu bam lei da. Kane Tingwang du chi mak zene chi du lei num tew mak. Na pau lei gum ze num tew mak, du mak ze, hera ne du ze, pe di mak pe ze. Ga, keting kedui ne ze, lu sie lu sau ne, sau ne ne, keu keu ze lu mai, na lang ne, anui pau za bu na nai, lu pui ga tene du lang ai lei da. Nang a ri gum ze mai, anui Zeliangrongme ting na hang, runne mak ze, kedei kerei, rei kat lung da hang, Tingwang ne, pei ga lei ze, ne pui samram ne mi se da. Chigum ze, ne pui si te pe da chena anui Zeliangrong du pei kat, tewang dai ze, pui kat na, pui kat na da ze, pum kat tew ra hang, ne pui ne tei ra ga de lei ze, chim sa le. Salau dui kan chibe tei lu, geu kan gau pe tui tei lu ze, anui Zeliangrongme, kat kat tu kesia tew me ra, ne lungsang, sui kat lu kat tew ra hang ze, geu kan gau pe tui ne telau dui, hingna mai lu ze, na wa lu chang ne ma anui Zeliangrongme, kat kat tu chi chu ga de lei. Na chau ne lau de na, rani pui ne da. Rani pui ne chau ne rang lau da, Tingwang ne da. Na ga, Tingwang ba ta di da ga, ma tu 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 tew ba la, kacheu ne namai ka anui. Lu pe kat, rani pui ne Tingwang ga de da, leusu du, pa Tingwang ga leusu du, anui hangge kedim, pa lei, kiak gum ze pau ra hang, tew da ga pa, pa tew ze, sa ra ga pa ka reu ga. Jadonang ne bene ta tew ze, no, sa ra no, sa da. Jadonang ze anui hang ne pe pum pe pe ze chai a da. Kachang rani pui, lu ka tu bam tew lu na, pa keringting, are tut da. Leu lei ze, anui hangge ne, dai ze ba de, heraram lu pau, Tingwang lu pau, hera kuâ kai de, hera hang teset lu kam pau, chipau ’nting ge anui chîng ramme, pau kai ramme, hera du chî mak dege, gai di ne hegame pui de lei. ’Nrui hatew, keba hatew, gubui hatew, le kechîngme ting ge, acheu dam da lei. Daga pa chi acheu bi se du, leume me lei. Chî mak ma, acheu run de lei ze, mâ du pelung sia mak dei ga ze, hera hang teset du, hangkat tum pau kau lu dege hangkat tum pau dai. Hangkat tum pau kau lu dege hangkat tum pau dai, ze sembrei tew tew ze, hang teset tum pau lu da, Naga Tingwang hingde anui, tew pat di se du, tew mak la, tew sia lak ta. Be pa hekam lube chang na zene, Heraka, tingna, acheu de, Heraka te. Pesuaga, anui Naga, Heraka, acheu mak, kellumme, acheu. Chibe ting a, leu, tew ma tew chu kellum, acheu mak, saba, saba, rine tew ze. Chibe ting a acheu tew kai. Nda ge misi me me phone nam pe ma chi kam mam gane, ai ni ki nam rama, ai ram du, chi tau ma ku da, ke du ne, ai ya ga ke ting ke. Chine ma da ra ni pui, a ziemmena hang du ni mak ze hera ne lu pe pui le pui. Pe ne, ani ziemmena ma lu pui sa da le. Hera ram sang le le, pui, pui, ma lu pui. Tingwang na ne, lu ge pa di la, pui ba chi, pui sa ni. Nang ane mai ge heyang. Pa de mbi ai ge Tingwang ne ta gane hatbe kenu sa ra ngau le sa da. Kedei kerei ne ramme hera ram ne rasam le sa ba. Kum chang na ge kedei rei hui hui lei. Kum chang na ge sekat sekat de che ge. Ba di lei la. Kum chang na ta ne ge dui nai. Kum chang na ta ne ge mang mi ne tau. Chide maka maka ba te ge. Tew nam mang ba lei la. Namai rehei ge du, kum chang na chang na gene kedei rei a ga ra ku lei. Rani pui ne ma lei na. Chine i, cheu dam dam lei, namai ka, ra ke na mo ne dam bamme, kum chang na chang gene kedei rei gau de lei, gau de lei zangme, sa chi ze sa be ze, tau gu de lei, da cheu cheu. Tau sing gu lei, penui ne ketai ge, kane rani pui ne sam ni ziegene, Tingwang dage kebui chang bi ze li ni ziegene, kum chang na chang di namai ka kedei rei ga ma lei. Na namai lungchu dai gu de lei. Kum chang na chang zene anui Zeliangrong ting tat tu de lei, rani pui ne rang ai be ze, namai be kia pau ka lu de lei, mi ne nchai ka ge mi se be ta ge. Daga namai be kia anui ga, namai anui ra chi nchi keu da zene kedei pere tew zu ga de anui lung tim nia ngau de lei. Chidane anui kei, kechîngme ne tew solo lube tew mak kei, tew solo lube tew mak kei. Namai ka ra ka lungning ge kau roi se. Ra ka lungning ge anui lungning leine roi lam ge. Kechîngme ne tew ra, puipeu ke ngau ra lei ze anui nung ra. Ketewbe ne puipeu ke ngau ra ku a lau. Ne, hingde ne rang e, nang lu yang pei ga hang na la lei du sui. Tingwang ne ga de ndam mai da, lungkeu ga nang pui de lungkeu lei. Chine, pui de kengau ra di lei, lu yang pei ga hang na lam lei. Nge na chi dane, Tingwang ne mi ngau ma lei. Daga Tingwang rasam du mpui ne se la gu, mpeu ne se la gu lei. Dane, nang pui ne nang peu du chi lu ne Tingwang rasam a, nchu lungkeu pui ne se la de lei, nge ga cheu ra lei. Na namai hangge anui kei kechîngme kuâ ’nching mak de na lu lung chu kai da. Namai ga pe tim da ne tat chu ra lei lu, anui ne kangpau chang da, mali chang da, lape na ne, heleu du, helim du, anui ne ketei da, mâ lu lei me da ra lei ga da. Chau ne tei de ra, chau ne ra. Rasam pe lu ne lei tewchi du lei mak ga. Wala pe lu ne lei me ra kam ne tewchi du lei mak ga. Na Zeliangrongme di la, Zeliangrongme, kuâ ne tew ra nang da, Zeliangrongme lei ne li ma nang da. Chine ne namai anui a lungtemmi ra kum, ’nchuak ra kum. Kedei peireige mâ yibe tew lei na ’nchuak ra. Napui mâ yibe tew lei zene, pa keringting, lu ka dun ta ma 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 ’nchuak tew. Ze kedei lei sam ne tat ti lei. Chigum ze anui lei ’nchuak ra i bam na ka, pedim rei da ka. Kum chang kai lung hang rabe, hana nung kai, pei hang ra de. Na pedim sing, reu bi ro so de, che ze, na dage chui kie da. Daga namai ka anui, tâtew lei ne du lungsang tew ra, nu sa ra ne, lu rang ga hingde gu ne rang ga namai anui, ra ga, lungning ge lungning wangme. Chize anui, chi temi ra, mi dum tew ra. Namai ka anui lungning wangme lung tew ma, chi mak ziegene, Heraka ka'nchi lei, Heraka ka'nchi, ka'nchibe Heraka lu na, kedeiperei Hera ta ra ma wang ra kau la. Hingde ne rangbe, kechîm ne rang bam ge, nang tâtew ne nang ki peu lei. Chidane mak ka anui ring de bam ra mak ka, chai lu ka anui lei kedei lei, so de ta ku da. Naka keringme ting ge, kibe ngau lak te ta di leu zene du. Nang tâtew, nang telung, nang samsa ne i di na, lung, nang lung wang dai ge, kibe telung ge wang lei. Rakame lung ni ge chu lau lei. Ine namai ka, anui mâ sa ge, rakiang a ma lei za ni, keta da ram lei za tinggîm ram, mâ mâ ram lei dang da. Kane, anui, raka ting na ra ni pui ne ra ma, pa herui mi tu lei le, ngau kau kam kau kau. Saleine, chikam da ra, herui a tang gu lam lei. Ine, lung ni wang a da le. Nang ne pa ibe tew ne lungkeu dai ne ibi, a sua, ke dai ibi ibi gu, nang ta ne sia na sia bibi de kezi dui ya, chang zau tew ne nang rui ga du lei. Kechîngme sam ne. Chigum ze nang ka hingde kau ge ra ni pui ne rang ne le le tew ra da. Zene kau ne telung du chang gu nang te, nang lu de. Zene nang keringme ting ge, nang hera du chi ra, nang ting na runne mak ze, nang lung ge du, lungsang tew ra. Maka ni la ka mabe, kechua keduabe, chi ramme ni chikime sa la, maka mâ kahebabe, chine, mera lungge tuk chi pau, mera chi pau ne chi kahebabe suna, sam kahebabe dilang lei kau. Sam kahebabe, chine ka peireige, tau mak ne tau tew sa di ne, neu ne tew de, duai ni le, ze sam kahebabe, dilang lei kau, sam rei, sam rei. Sam ne, i ra du tewpat gu, sam ne se ra du tewpat gu, herei ra du tewpat gu. Dega sam ne hega se lau. Sam ne dilang lei kau. Zene, anui mâ chi temi makme, mâ sa keli, sa keli siane ne, kedei peireige ra, mâ sa i ra lei ze. Tewse ra chang lei kau. Zene sam ne ka se lau, anui pui ne rangme. Mâ kahebabe kacheube ze, meram chu tali ni tew lei mâ lei, chi pe a sona sam ne ka a dilang lei. Sam a meeting du kau lei. Zene mâ sa kabe ni ga lungsang sa ra, anui katewbe ni ga le ro ra. Ze hingde gene rang di gum ze na ka ni na ra, namai chi mi a nang da, na namai re hea, anui ra du chi de da, chingme ting ra du chi mak ga, namai anui Tingwang la leibe chi da, Tingwang ne anui lu yang pei lei chi da, anui telung lak na ne, zene, anui Zeliangrongme, runne, Zeliangrongme ruage du, sesiame mak na kanu, anui Zeliangrongme ruage du Herakame runne, Hera leu tew Hera leu mai lim kau. Kedei peirime penui lim du lamui, penui leu du lamui. Kane ziemmename ne ka'nchingme ne mpuak ze, leu tew lim kau. Namai a anui a mpuak chi lak, Hera ne, ketei ni kau, Rani pui sua ketei bi de, Rani pui nu ra Hera lim, Hera leu a, anui Zeliangrong ne tew lei. Nane mai rehei run mak ka, na chime rehei ting ge du, anui Zeliangrong a, Hera du kahim rai kau. Hera du kelak tew ze, di gau kelebe du lei lu da, zene, Maria ne, Tingwang na du lei lu ze, kelak tew chipau ting ne lu, Hera leu, Hera leu ntewpeu ze kedei peireige, anui lim ze bam ni kau de. Namai ka rawang ki ge, kedei peirime wang ze lim mai, nchang ro na ki a bam ni kau de. Nong na ne, nsungpeu ne ba, be ge da ni le kacheube rehei ting du, anui Zeliangrong ma bam ni kau de chi. Chidane namai ka, ana ki telung ze, Hera telung, luigum ze, ndam mai lei, Tingwang ne ramme, luigum ze ndam mai lei chi kau. Ai, na mi paî ni lei la kam na ne, la pe na ne teu, kam ge kam ma le ga mâ pa kau mei ne teu. Mâ chu pe nia ne ki paî ni, tei lei ne ge. Hekung ze ni lu ne wang, heka bam ge ki ge bam kau. Namai ka ni te, te ba ze lu tui sing ge bam kau, mai te lui, tu ga bam kau. I langbe, hega leine nang kungbe kechak kepeu la de lei. Nega, hepau ni ruage anui Zeliangrongme pau i lang de lei ze, kedei peireime ne, lu nchi, zane mai ka, hema chi ga mi ne, rani pui ne ramme chi da ne, ana ki telung sau se lau. Nang rapeu chukbe, nang a keduai lu kakelume, paineu guneu, aibe kenam leine ze, tew ta de lau, mi pau pang de sau lau kacheu du, nang ki telung, nang ki leu, nang ki pua sau lau, cheu ma. Hangseu kia du tew ra, leseu ki du tew ra, pai ki du tew ra, keluage, pai hangme tâtew rabe ngei du lamui, pai leume tâtew rabe ngei du lamui, keluage kesak ramme keluadime, Tâtew rabe mengeu lam. Na mi ta mengeu, mi ta mengeu tew ncha le, kai la zene, pelui sang tat pe la, na kedeipeirei ga, mi ta ga, na kedeipeirei ga, lungku mak ga, na ga namai anui na ra men chok bi de lei, ze anui na ra na ge kie da. Nane heleu lim lei, heleu lei da, lim lei da mi ne, na keda ra ting da, kechîng ma sui chi lei lu anui ne tew lia lu ze, peria chang ze sau tat kane da, na ga namai anui hang da ramme bau. Nane herua kan di gu le anui nsa kei, namai a zene pe gu, lung mi mai da, misui mai da, na zene pe chi lei ngau lu anui lim ne leu tew de lung ta ra mai da, pera sam sa de, pera sam chim ne. Namai da, na pera sam a si sa lei da, kedeipeirei hera sam gum di gu da, sa lu sa kam la di gu. Pa kena ka pe chu lungkeu gene, chu de hera lung pau chu namai da, pa nang bai ba ze, kechîng lung wa lu nai ze ba ze, pa reu di chi sa re kau lei na, sa le sa kam la ka, sa di si lung ki lung ki kam la ka, da ze, dui dui ne ze, sa ra da, na mi chai ge, ma sa me ne sang ki lam de da ze, namai na pela lei lu sa kam la ka, le ze, program tew gu ne mi zi de kai bi da ze, mi le sa le ai, mi ta mi ne ze, kenu zang gu ne chi le bei lei da ze, ze hai na sua chi le da. Na ze, mâ sa ra lu ketie lam ne te sa ka nai te dui ne ze, ne sa lu ze sa ra da. Kechang pehî ne wang da ne, ne dau dai ze sa dai le ngau. Ra ne, na ka ni lum ya ze pehî pei lum ze, anui ta tu da ra ga ke ku tuai ze, ka ka tu dau dai bam ra du pei na mai da, ze ne mai. Aige na ram suang ge sa ram tew ze bamme, ne ta sau ze, aige ni pam tew ze bamme du, tua da pei de, mi ta mi sau ne bam se du. Pe den pe tingwang ne namai pe pe ta tew ra lei du mi boi pe bam ra. Nai ze pai pe pai pe du. Na zenda mi kau di ze, pe ze pram du, pe ba ze na tew sa la lei ne ke pe mi du ni tew ta sa ka di lei du. Pe den pe tingwang ne namai de bi ze. Pe ke ge ke pau du, pe ke tew ne tew ma. A pau suang ke lua ge, kane ne kesa keram pui tew ze, pe, hainam tew, sangnam tew ze, pe lungwang de ra namai, mi kum chang kai mi namai de rei, tew ze, ra kanam di, pe chang nam de, tingwang da, mi namai ra de tie da. Ta dai ke dui ne sa, ge ne sa mau sa mi le bam gu, mau de mi le ne, mau mi le, le, zai pe, pe tingwang ne lu na da, hai nam tew ne. Pa hereu ai di pa kering tige hereu bai dibe, zai pa ringbe ting ge, anui hangge tâtew gai dibe be, anui pau na ne sai ge, anui ne chi da, seu da, zai, aige sai ringbe mak ze anui na ka'nchingbe rehei wangchang lei ziegene, YouTube gene lei ze, nangnui ne tew lei ze, ne tew ra sam lei ze, misongga ngau ra lei, kelu su du. I ne chuna, anui gu program ge ta kanang ngau ne, i ne na ze bam lei su du. Aige, sam keteine sai ra hangge, penui ne zi dia kai ze bam ziegene, program tew ze bam gu du le tuâ sang da, zai ne ra misong pai pui ne, pai pui ne, nang du hang ai lau ze kuai be ziegene, keune ze, ne ra misong. Anui pui ra sam sai ra hangge, ntei na ma sungge sai, sa kai ra hangge, Tingwang ne kelang ai ze, i a sui ndi ze, Tingwang chu tuan lei. Daze kedai ge tew ze, mipau ramme ne pui ra du lungkeu bam lei ze rang kam da, petâtew ze rang kam da, kelu su du, i ning keune rang ai ra de zane. Pa sam rang ne rang ai da, pe sam benai peleu rang ne kedeirei a ngam gu lei, ze rang ai di ze. I ne ngau daube, chi daube ze, i ne sa chu gai de ra hangge, tei na su gai le ze, chi cha gai de lei. Daze mipau ram ne sa keu dibe luigum ze, hingdi gu ka'nchi gene i ne peti bam tew ze ringning suage, India ge neibe, sa liai neibe, peti bam tew ra hangge. Hingdi gu teime leine chi ra, pelim keleu seruk ge, samdum teset gene i peti bam tew ze sa lei ze, mi chu ga chi ta gai. kacheube ze, tingdi gu ka'nchi gene anui mak de lei. Pau ziegene penui kane pau ramme sa keu di lei bam ze, ai hangge, tingna wangkeu di ze, anui Zeliangrongme hangge ne mak ze, keteirei me hangge aize, anui zai nia gene, namai kaning rehei ge, kui nchi le rabe hangge, Tingwang dage chang rabe hangge, anai ki tingna zene, namai pam kau chang ze, keteirei lu wi ra hangge, wangkeu gu lei, kacheube ze, tingdi gu kene lau ze kai bam ze, anui chi si ke lei, chebe anui sa si ai, kerai de ke ze. Zai pa kena gene sa dai ze, pelim kereu se, samdum sekui, anui ne chi de ra hangge. Pelim kereu se kena mengdi gu ge, Tingwang ne pa hingde i langbe, haipau ze de nang benai, a ba ge pei gai di ze, mpui sui, kacheube ze, lau tia kai di ze, i ningnui suage chi le de lei. Chidane, heta ramme wangchang ra ze, anui mei ze kum sie ge, bamme ting ge anui nai bam ne tak te lung ra mei ze, anui hera bamme ze ’ngkau hang wangkeu ku mei, hera bamme ze nai bam ne wangchang ra mei chibe, peleu rang gene sa le de zai, kesam ra gene keching ram ne ram de kai dibe, wang di ramme nui seu la da, tingchua lei sa da, le chuna du i ne, kesam ra ge, peleu rang gene ram ram lei ze, anui heleu ra tew la da gene, ’ngkau hangge tew mi chibe, anui Zeliangrong gu, hepua ze, hai ’ngki sang di, hera kuâ du bam di, kedei peirei ne kuâ bam di ziegene, anui chi ’nsang ra pe misongga bam da. Tewlam ne su, i ne dage chi geria ge, i heleu de ge zene salia gu lei, chibe da, i salia de, salia ra de lei. Anui Zeliangrongme du kedei dege, mi meime ramme ne, Zeme, Liame, Rome, kacheube du ze, teipang gu lei ze. Tingkat tinga tew sa wangbe, haimena seu la lau de lei. Acheu sai de bam ting ge. Zeliangrong puipungme gu, daka ge anui pau ge, Zeliangrong pui gu advisor lei lau mei, pa lei wangchang da pau mai du i ne gum sai da. Zeliangrongme tingna kedeireime hangge keube chai si ze, anui du meramme ne, tew'ngga ra tew ze bamme su du tew'ngga pa la de lei, Hera ne peibe ge, Hera ne Tingwang ne pei ni ziegene. Chize anui mui zua ne sa bam lu su du, anui gu peleu rang gene ngam rabe ze, ndaibe gene lau gu chebe ze kecheu la ra kanabe ziegene. Peleu rang ne gume tew di lei. Zeliangrong mai keta ngam bam lei, sedui kum dai bam mai ta, nang tang ngam la lei. Zeliangrong ta, kani la tai, na guang pu ka nu ze. Zeliangrong ma ta na ngam ma lei, ze te rang ne, ta na ngam ma lei te ze. Anui kuâ, nde kuâ, luang kuâ, kai kuâ ka mei da. Sedui kum dai bam mai ta, che ka tat, che mak ka. Hedui gum ze, sungkeling gum ze, di bambe kau du, ningnui ne ngam lak lei, ze kedei peirei du, Hera Tingwang ne gum ze, anui Zeliangrong mai ra sum di de ze, salia ge leu lei. Zeliangrong ta, kani la tai, na guang pu ka nu. Zeliangrongme du chi nei lei zina le, tinggîm ge Tingwang dagene neu le lau, ze, acheu rang lei. Chipau ziegene anui du ze, tuisang tuikuak kai dibe gu, heipat de lau gu, samkat lei kat tew ra gu ge, Hera Tingwang ne anui je pei di de hingde de lei, cheube de, anui chi ka'nsi de lei. Chiziegene anui gu conference wangbe lei ze, helim lei ze, heleu lei ze, samkat lei kat, Liame, Rome, Zeme, kecham cham bam la lu gu kai le su du, ruakat gene anui tâtew bambe, pau kai ne tew diak peibe ge, anui gu kesak ram ne dam keu bam ze, anui ne seube sam ze, namai i ningnui suage, pau dai lei. Daze, keraibe tew ze, nang i ze chau lau, kacheube anui michun chat chi ke lei, seube de ya sai nei lei. Namai nang chau lau, be ge i zane, kacheube, mi zi za, mipui pe ne, mi ze kum sing ge, anui du raibe kau lei, kagene, i ze chau lau, kacheube ge, i ane, kat kacheube keringbe lei. Keringbe, cheube ze, herui. Anui keringbe, anui pum ge bam ziene, anui ring ku lei. Pau ziegene, anui keringbe, mei ze kum ring luage, anui ne, heka kena tew rabe ze, ngkau ta lau di zena ne. Kedeirei ge heguang ram, ge heguang tew ze bam rabe nai. Tinggîm ram ge hang ze heguang rabe ta hangge, ranipui ne, anui du hingde Tingwang ne ketei be ze, anui ngau ka'nchi de lei peleu ruang gene. Dega chine, aige le bu ke roi ze bamme de, zina ne kuak ta kuma, kenu ka anui pau ne, aiza, Hera leu lei, Hera lim lei, Hera ne ketei le ketei lei, kacheu de. Mi a kaningchingme ne rang gum ze, aipau lui bu za, zina ne kangkuak mak lei, kane, The Song of God. Hera ne kuak kaibe, Hera ne peleu kaibe, anui du le de ge dibe, kesa sam ra haibe, leu lei, anui aize sui ra lei, seube de, i ra hai lei. Tewbe ziegene lau ze nane, namai ka anui sam ne sa ra ne, mi kuâ, teleu wang, Hera ne rang ai dibe ki ze sa pat mak ti ga, ziemmena kanumbe ze nnum suk mak lei. Chiziegene anui chî mi ra hangge, namai kedeipereige heguang rabe kacheube de, Sebna heguang rabe la lei, kacheube peleu wang ne ra lei ne sene. Anui keringbe ge heguang rabe kacheu ze, nda ting ge, kedeiperei lungkeu gai ting a, ziemmename heguang tewme kachat keu bam de lei. Kagene, apeu Tingwang gau, namai ka i lungpat nangbe gene, anui ziemmename kedeireige heguang tew ra de lei, ze pa ne kacheu lei. Chine heleu buk tewme leine, peleu rang bam ze chi ra hangge, page number 28 ge lamui lei, heleu buk tewme leine hangge. Chige peleu rang ne ra haibe ze, dampe rai kau ra guang, ne zai guang tu ma nga thai wang wang kan lei. Ntau ai lung kan kam mai rai, makam guang tu hang e ze. Nangnui ngau la lau da na ka heleu buk page number ra di ge. Jisu heleu buk ze, keraibe bam di, kenabe bam di, edition ramme kechang bam bam ne, nzua mak du bam ne gu nangnui ne tewchi a da. Nega, kedeiperei ndam pa keting ge Tingwang gau, ziemmename heguang tew mak kachai wang kam de lei, kane, namai i lungpat na langbe gene, kedeireige heguang tew de lei, kacheu lei, makam guang tu hang e, cheu ze. Heleu buk gene mensai guang tu hang e, du lamui, anui ziemmename heguang tew ra de lei, kacheu lei. Nega chine, peleu rang ge bam dibe ze, anui heguang tew rabe gu, pe pî bam ze hangna anui tat chu la da, kenu anui pam ramme sa lei gum ze. Dega pe pî bam ge, anui lung abe ze anai pui ne, tingsang a lung pui hangge rang lei. Gai kau ke bi ting, gai kau ke ni bu tei ze lia, rang tiu hang, dui dai kum lang, wang te ni bu tei, cheu ze. Zeliangrongme i ra bam ge pe pî bam pe dim gene i tu lei. Zeliangrongme leine hangge kacheu kau. Heraka mak runne se tew ra le pe ne ra ze. Dega Zeliangrongme leine hangge i ra bam pe dim gene i tu lei, ni Zeliangrongme. Chine, kethai rai na ling la wai tai, kebuan ni tau pung e. Kecheu ne ling ai be ne pekiak ku ku lei, ze na pui ne rang lei. Chine namai anui pau ra, anui ai sabe de, aize kecheu ling de lei, cheu de anui chi mi lei. Aize da anui, ana ka, kedeirei heguang tew ra ba hangge, kenu mi pam ramme sa da. Anui ne na pui ra ni ga di ni gu, lungkeube ting na, Delhi ge tew lau, ba ge tew lau bene, anui ne sa wang la ke lei kane. Namai kedeipereime ne anui du tat tew hedau di ne. Anui mesui tew mak la da kane. Hera ne pei dibe ziegene, nzi nai ting nai mipui ge, taring kai mengeu ge, kunta kechum ti hi ge, Delhi gene, Vanvasi Kalyan Ashram, kacheu gu ne organize tewbe ze, All India, Facebook ge live gene anui ze, nai mipui rasam sa anui ne ngau de lei. Daize anui ne sa ngam mak se anui Zeliangrongme, anui Zeliangrongme ram kechangme, anui ne kau ngam mak, anui pau chi lak lei gene, kedeipereime ne anui du, pau ki kedat ti lei. Chidane anui daize mi pau pat ga lau, aize anui chi ra de lei. Chine wang lau, kiam la mak lei, kedeipereime wang kam de lei. Sai ting leine, chine, Zeliangrong kua ge hei, mensai nai, kai ting mai gu. Nru kua tew de kai ting mai, chine hei, sai ting leine. Apau ting na ge, nzua ze wang kam gu lei, ze peleu rang gene rang ge mi ngau de lei. Chiziegene, anui ne mak pe Hera ne peleu rang ge rang ai dibe ze, anui medau du aize sa hangge lak lei, chine anui chi de lei. Chine namai anui Hera ka tew ze bamme gau, ze mipui na tew ze bamme gau, anui Zeliangrongme hangge mâ kibe, Hera ne mi du hungkang diabe, mi keu pei dibe ze, namai anui zei bui ta de lei, chu de lei, kacheube ze, i ningnui du ngkia gai lei, kecheu gai lei. Anai pui ne du pa ring meeting ge gum rang ai kau da. Ziemmena tew ze bamme leine gau. Zei ta du lau, chu kan du lau. Chu lume ze, ntau gai du lau, ntau gai lume ze, sap kai du lau, sap kai lume ze, tat pat kai du lau, ning rei ngam ra hangge ka su lei. Chipau zene film ze, himreu sekui gene ngau gu lei, heleu bu kan chibe ge. Mensai su ne lu mai, mai thau thau, thau le na ding thau, ding le na, pa thau, ning rei ngam hang rei e, kacheu lei. Dage anui hena ka, tan kat leu kat anui tew lu ze, kedei peirei suage anui fulang bam rabe hangge, Hera ne pei dibe ziegene, anui kekat du lung desiebe, tan kat leu kat tewchibe, kekat ka tau ngua desiebe tewchi lu ze, anai pui ne rang bu kua ze anui peichu lu ke lei, sebe de, i re, chitau gai lei, ai peleu rang gene ngau lu ke si ze. Ngkau ziene lau ze ane, Hera ne gume anui du lung a pei di se lei. Sung keling ge ngkau ge ki wang mak se la lau. Ngge poine nu lu kam lu ze sung keling. Sung lip se bam gu anui lung lei ze nu mi pau ram ne le sa da. Peleu rang ne zai Zoom link tew lu ze, anui ngei di ze bam gu lei, ze seu rang lei ne pui ne peleu rung gene. Pau ziegene aize anui heleu tew ze bamme de, Hera ne pei dibe leu rung anui tew ze, lungwang dai ra gu future ne ne pa rang ai ze bamme ziegene, nai ningnui suage, aize peleu rung ge pe ki di di ramme, bela ne pe gu bang ramme sa kam lau leu se du i sa dai da, zai, anui heguang ramme za heleu dai me lei, Tingwang ne rang aibe ze, mi pum ram ne, anui gu leader team ram ne, mi pum ramme, mi peu ram ne, sa diak pei anui du seu da, seu ze bamme ge peleu rung ne rang ai kedaibe ge anui ne chibe da. Tingwang ne rang de lei. Tingwang â kandam pe kia run da kane pe kangge debeta kacheu da Hera ramme kechak zune rezie tei ya pime ramme misongga bam du, nu kampau ga nu lei ze anui gu ne rang lui gum ze, Rawang keta tai e Zeliangrong mai, Seraki luang lung bam nie ze, Hera ramme lei du anui Zeliangrong da chi lau mei lei, Tingwang ki gume anui lung de lei, kacheu lei. Heguang tewme sai kun se din tang keu de. Na heguang tew ra lei ze na, tingmi se, tingmi se, nang pau tang gu lau, ze Tingwang ne, na ni pui tu kum rang che lei. Heguang tew sai ra, teliu lau ei, heliang pau pui gau. Heguang ta lung ne bam mai mo, a ban pau ho wang ngam mo, ze. Sera sendin le gau. Chi gu da, gai, heliang pau pui gau, pe ze pe na zi ne sung ai da. Ne ga sera sendin le gau, gai din le gau, heguang tew ra na, heleu ne la ke lei, da ze. Hera ne kam me lei na, a ba ge wang kam gu lei, nang pau tat ku lau, ze. Anai pui du gu me kang ai che lei. A pau le rong le, anui tew bam da, anui du pau mei che da. Chi dia mi le ra ba hang te. Ai ne anui du, anui ne, peleu rong ne se lu lei gum, ngau lu lei gum ze. Namai anui Zeliangrong me rasam ze, pau hing ta di ze, sa hing ta di ze, anui pau pe hangge, kedeirei ge, Hera Tingwang ne le, anui ting hangge le, pe kai la lei. Anui ’nzi na da mai ne pui ring bamme ting ge, pering ting ge anui lu gume kedeirei, pa ne ngau lu pau bei lei ze na, anui ne di tew da kane, mei ze kum sie ge bam ziegene, pa pau ngam la ta, kum kereu medai ziegene bam da, wang dai lu ze, kum seruk pa, nam bai ze bam dai da, anui Zeliangrongme ne anui tak ge zai, kedei kereu ne anui hangge, anui ze ’nggi ze bam ziegene. Kane kenu anui pau ne rang lei bam ze, anui pui ne rang lei, a name gau, heguang tew mei ma ne, hedui gum lung ra lei, kacheube ze pa ne rang de lei. Zai heguang tew mei ma ne, hereu rai ra lei, katew ne lau, guang tew tui bam ra hang ziegene. Guang tew ni mai zin ra lai lei, tebui sune sau de ki guang tew suang ni nai e, kacheube ze. Anui guang tew tui ze bam ra lei, ze gu, tingkia hang ze ne mak ge. Kedeirei, tinggîm benai, kedei bam ta ne, anui ne guang tew tui ra se lei. Tingku kandi nai pui sam ai ngam. Na lu kari te anui le tew sui ai ge, tew chim lei bam gu, tew chim mak lei bam gu. Na ga, peleu rang gene, tinggîm benai kedei bam ta ne, anui ne guang tew tui ra lei, ze, peleu rang ai ba rang ai bam ziegene. Namai anui anui du rei hing tak ge, kenu mi pum ne na rang gum ze, hena pe pi bam pe dim ge, anui nchuak ra pe hi chang de lei. Anui mi ki ge zei ze bam ra hangge, bui ta de lei, chu du lau, ning chu du lau, kening lu ze tat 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 lau, sebe de, i du kecheu. Ai hai de lei, mi pum me rang ra peireige ne. Chidane namai ’ngkeu ne anui ne kecheu gaibe ze. Namai anui Hera dage wangchang ra hangge du, anui mi chu tat chi de mak ka, anui Zeliangrong pui da, Naga pui da, zai i, anui ze pum, ge a herui bamme ze, tew ze sak ze ring ra kanangbe ziegene, mi ta du tew ra da, zai herui lam tat rabe ge du, keringbe hangge du pa ne pei di ziegene, ta na ze anui ne tew nang di lei. Zai ta na tew ra kanangbe ge, Hera katingna rimba ’ngkau pi lau. Hera katingna rimba ge, peling benai ka'nchibe, kacheube pei a ge, anui nei ze kum ze suikeu ra de lei, sebe ze. Aige, Hera kabang rune mak ge, kedeireige lungkeube leine hangge, aige pei ku lei, kacheube lei gum ze. Hera ta ramme chang ga di ze nane, kapelingbe ka'nchibe, zai, lungsang ne mak kane wang la lei, chizene, Hera katingna rimba ’ngkau lau, dege ze, peling benai ka'nchibe, kacheu lei. ’Ndai seu mei ze Tingwang â tingna sie doram peu me lei, kagene, Tingwang â ne peling tewbe nai ka'nchibe peu lei, lunei lei, chize ka'nzei lei, zai pechu hungbe ze ka'nzei lei. Namai tingna sie ne kecham chamme bam bam du lei, kagene, tingna sie gene, bam lu lei ze anui ne anui lungge, zina dage sa kansiabe, zina dage, hunggia chi makbe, desi chi lakbe, aibe ramme anui tâtew ge bam di ze na, Hera ram chang ra ge hung lei, kacheube ne pui ne rang lei, chine, Hera katingna rimba ge i chine, pehî lua lei da. Peling kacheube ge, anui samsang ne sa ra. Ting ze na ze la lei, Hera hangge ne kela ibe ga, kela siabe ga, Hera hangge ne kedi kese ga. Kane Hera ne ka'nzeibe, peling tewbe, de lei, chine Hera katingna ge, peling benai ka'nchibe, se de lei. Peling ge anui samsa ra, namai ge anui Hera katew lu de lei ze. Samsang ge sam mak zena i Hera ka'mpui lei ze chu ku ra ngam lei. Zai lungsang ge tâtew lu mak zena i Hera ka'mpui lei ze ku ngam lei. Tewbi se, tingna ga Hera ka la kane, lungsang ge i nang tat di ti mi tat di mak ge mei, se de lei. Anui rei na mi du tat chi ai ke. Zene, ka'nchibe ge sa lei rene, ka'nchibe dege kena lamui. Kat kane anui pum chi rabe. Cheda, rang du sa de na, external gu nchi. Zai, pa kenabe ge internal nchi, internal ne antahkaran, anui lung lei nchi a nang lei. Apau kena ze nchi mak te Hera dage chang lau lei, seube de. Dega anui pum chi rabe dege ngkau nchi a lau. Hedui piabe gu sam lam runne mak lei kane, anui Hera ka ma ne. Kelum ra sam ne du, rang zei di gu. Nchu dai kelum chi tat gu da na, keta kedau zi tew mak te, hetei zi du, herum zi du, Abraham du tew ra mak zai. Hepui pe tewbe ge, hamleu du tewbe anui dage, Hera kam dage ga lei. Tewbi se, chiza ne lu nei mak ku lei. Pau ziegene, kelum ra di na, Hera kam a nchi ze lu ze, kakelum kau. Ai du anui haimena ne chi ze la da, lesu ka'nchibe dege, mi pum ka'nchibe ge sa de kaibe ziegene. Ai du sai da la gu ge, zai internal, internal ze ngkum dak te anui nchi a lau da, anui lung kechei ra nang de lei. Anui ziemmename mei ze pum ga hela ga, anui tew nchi kam wei. Kane se du, mi lung tew nchi hung sa lei. Chine anui lung ze nang kechei ra lau na, anui lung ge ngkau rei la lau. Anui lung rei ge ze, kangangbe, tekum kategabe, hemi neibe, zai, sakansiabe, aibe ne anui lung ge, pung kerai ze bam de lei. Aipau kerai ze ga le mak chi ze na ne, Hera dage chang ra hangge, ti ndai keme nang haike kelum bam le su, wang chang lak lei. Chine mâ kechî ne rang lei, nang lua ne ze mei, lua chang kat kelum bam le su du, nang tâtew i mak chi ze na ne, kakelumbe pemi ga lei, kacheube rang lei. Daze, zeme gau, puime ramme gau, anui gu pehî dibe ziegene, kakelumbe du mi rang kai ra da, kale su du, kakelumbe runne mak ka, anui tâtew i rabe du, napui ra mipui ne rang lei. Ziemmena ze pema periang chang ne chai lei, kane, hingdieme tew su du chai de lei, ze pa ne rang aibe zibe ze, anui tâtew i rabe rang gu lei. Chine kakelumbe sam dage pe gu bang kecheîne i salia nei de lei. Mpaume ram ne salia bam le, i ne ka sa kelia ra da, penui sa tau mak ku ki ramme salia da. Penui ne kanam leine salia na le, sa tau mak mak ki salia da. Ne kanda di ga hai lei de ne, na kelum, kelum, kelum mei Tingwang ne, pi dadege hai lei de ne kelum ri sang bam ziegene pi lei. Pelu ge anui keheube pei ke lei ze me kelai ra hang, pei ra ra wangkiang wangki de se lei. Kagene, hai lei de ne pelu bie mak dadege, Hera pei a bam ga ta se lei, ze ta se lei. Chigum ze, namai anui Hera ze runne kelum bam gum. Kagene, anui tâtew ge, kibe tâtew mak ki da, Hera dage chang ra hung de lei. Pau ziegene, nteina ne hung ka'nggiabe, ngau ka'nggiabe, ze nang i chibe ke kat tu share tew lu ze. Kemuibe gene, kebabe ge teipat ra, kahereube gene, katemibe ge nguapat kai ra, anui si kahereube gene, anui si katemibe ge nguapat kai ra, zai châugume sakchi la la mei chime ze, tei nsak kai ra. Abraham leine ze anui dage, nripat le ra hangge, nang i namai pampau chang ze, zuapat nang de lei, anui ning bam du ta de lei, kacheube ze i mui su ge la de lei. Daze anui gu ziemmena keringbe gu aim in life kau lau, anui ne kaningbe ze kau lau na, lungkeube leine ze, anui kaningbe ne, kering ting ge du heguang tew lu katebime gau lu, kechaime du Hera dage chang dai ra hang kacheube, haimena ne anui gu target de lei. Tingna si leine gene, mi gu tingna si du ai target tew mak pe ga lei. Acheu bamme luage du, anui tingna ze pung mi ne ze, pung le ra hangge, anui tingna gu hingde ge rang ai dibe leine, anui chî mi ra, ai ram de, neipui ne rang ai dibe ramme, anui ne chî mi mak ti za, peleu rang ramme, kesam rang ramme, anui ne peu le mak ti ze na. Peleu bu, ngking ai, hingde bu ngking ai bamme lei ze, anui meram da lei sa mak ti u da. Pau ziegene, ai ram leine, anam ramme, anui pau ramme, chî lia bei de, anui chî keli keu ze, na ka sa da, ai lei ze mipuime peu, peume nia la da, namai nia ge wang ba, ngkeu ne ze, na poine pia du ga de, rang de, rang du. Leu se du, wangchang lu lei gum ze, aige chine sa lai da, daze Hera kang kau hangge kena na, anui a kedeirei du heguang lu ze, Tingwang ki kemui di chang ra se lei. Chize kau leu rang ne pat lau da ne, tingsang a lungpui hangge. Liang tu rai lung kai na dai keni te. Tingpeime ne mi keu gu lei se le anui ze. Nruang tu rai kanggan suna dai keni te. Tingbangme ne anui di nei ta di gu se lei. Raguang kaimun dai tang keni te. Tingwang ki kemui anui a di chang ra se lei. Kelungsi mai kang e. Kelungsiame ne. Ngking a langme, lua langme ne pa hang de lei. Kelung gaime ta kepupung hang e. Helung yibe ze, lu tei lume ze, kechâ ketu ra de lei ze. Naipui ne, aige, Hera ne rang ai dibe leu rung ge anui ne ngaube ze. I ning ni sua si lei de lei. Daze namai anui gu pehî du, ri dibe ziegene anui chai ge lei ze, tum sa de ramme lei lamui. Daze i du pehî pe tie de, pau pe lei dam lei sua ra du ga da, lu se du. Anui Hera kating la kacheube ge, kedei pereime ne namai a anui du nchâ chi ma, nchâ chi ze la da gene, kenu ge anui Zeliangrongme cheube ge, pe gu chipaî tew lume ramme lei ze, praja tew lu ze bam lei ne, paileu tew lu gai lei ding ge lung ramme lei ze, ngkau mei kacheube chi chang pe ziegene, kecham cham ge tat di de misongga bam da. Kacheube mi lu du chi du ne pui ne rang sua di sam de lei. Aname ga lung lei namai a gu chipaî tew ramme lei kane, rang lei gu ting na chi pui de lei, ze pa ne rang du lu ge. Pe name ramme penui duang ga bam che lei kane, kesang peling wang de lei. Keteime ne chi ze wang lau. Hingdi rang ai dibe chi mak ge, mei zai kum sugi lu neibe ziegene. Pau ziegene i mai rang de lei. Mei zai kum sugi ge katemibe, gari lu rabe, hechibe ring tew rabe ramme, aibe ram leine anui pung tat ra ku mak lei. Kedeireige gai kam du lei za. Kane naipui ne rama, hingdi keringbe Hera dage chang rabe ta de lau, kacheube rang de lei. Pau ziegene, namai anui lungbe leine hangge, naipui ne rang aibe ze. Mei ze kum sige ka guangbe hangge du, nangnui rei ngam rabe ze, nangnui ne tew, pe ta du tew ra da kai le se du, kedei pereime nangnui kelei tâtew diu lei ze rang lei gum ze. Anui hereu ra nak ta di ze, namai kam ramme anui kelei sa wang mei tâtew wang la za. Zai, anui ne na kapeu rabe za, pe gu hingde kibe, zai pe zai kibe rang diak pe ze anui sui ra hangge, kedeireige anui du ketak tew tew ze, mi ki sau ze kedeirei, mi tâtew lei bam le se du, naipui sam, pa ringbe ting ge pa kedeirei mak ge nam kansi meibe. Pa gum ze anui ne wangchang ra ka mei ze pum ma leu se du, hai kie kie, riaksena ze mengeu, mi keringbe mei ze pum hangge tew lu ze, ngkai mengeu personal ne anui kedeirei mak ge, anui zu pa kai lei, chibe ze ning mi sua chi da, pau lei gum ze namai ngkai ge anui ra mi sua ngam tew ge lei ze, mi pau ramme lei ze ge, ze haimena ne aige mi wang ai ze bam leine, aige, hera misong tang du, ta zi tei ram ramme, penui ta du lei misong ra bam le du, ka lei se du penui lung i ze anui du cooperation pei bei, ane ram aige song pa pe ne pa pui ne anui du, sam keka dage sharing nzi le ra hangge, ku ruai di ziegene ne pui ge ngau lu ze, sa ra ngau lu ze ne du ku ga song da, ze pau pereige du, sambam na misongga bam le gu le su ne gu, ting nai bi teleu lu si ze, apau ria gene i du sam kam te ra da, da ze anui ki ka tu lung de si, bi gene kedeireige ngam ra hangge, anui peu Tingwang, pelui ga, anui lui ga ze kandam peu, pe gu hingde anui dage, i kansangbe, herai sibe, lunchibe, kehungbe, kanggiabe, desibe, pa bam lu gum ze, anui ziemmename, kechai sibe, Tingwang zai nzai ze, anui lung ra hangge, peleu ruang gene, tingkau zai la, ndi zai la, zai tang zai la ni ei, ketang ma mang lai kacheu ze. Tinggîm ge zai kibe gu, Hera gu du anui ne lu lu da, kedei gu zai du lu lu da, dui gu zai kibe gu zai du lu lu da. Anui ne keta leine ngau lei ze peleu rang ai se rang ai ku dei. Tingkau zai la, ndi zai la, zai tang zai la ni ei, ketang ma mang lai tew gum ze. Anui haimena peleu rimba lu chi lu kuai kuai ne chi hang lu ze. Anui ne kedei dei ge, ngam ra hangge peleu rang ne rang kam di lu gum ze. Kuai kuai ne anui hang da, ngau na bam le se du, amang lu ngau na lak ze, amang ne pezau lu gum ze. Ra kam ne gum lung lei, ze pa ne rai di lei. Amang kai hau za lung mai, guang leng de sam mai na wang ngam mu. Ra guang peu ka lung bam hangkeu, ai diak sung bam ni e, ze. Peleu rang ne rang ai bi ne ne English ka chuna sai da, i ne aranchi, i mâ chi la lei English ka sa ku ma, petingme ne sa diak penai nga, peleu rang ge tew diak kai ge ze English sa lei. Da ze, ndai sei gu mei. Sam ze sa chi la lei, ze ne, ni mui ge kechâ mum lu ze sa bam de sua na, Tingwang lei si ne ting e di lei, ze. Peleu rang ne rai de lei. Pau pai re de chang ye, ra guang lai re ge. Kechang bam le sa pui sang ra guang, le ne gai chi e da. Peleu rang ne rai di li gum ze. Sam sa chi lei, mi lei ze, sa kap na kechum sa. Kedei pereige keliak chi ma da ma ne lei kane, china ping e di lei kane. Hera sam ne ping e di lei, ze rai li gum ze. Chuna English wa sai de da. I ne kai du kai pei chi la, gu du lu to chi la. Peling sam ne English wa sai da, peling a ne ka du ka da, ka la le du peling sam ze hai na lu te chi le hangge, nui body mi so ga pau me pe me me, nui keching me ne gene i, a sui ning te ze kela ze sam sai ra, keting te hi da lu ze na pau lu ga da, da ze ai kedui ne, sai be lu ge lei ze, i a hangge kan ze be chang ma lu se du, kedei pereige mi ba kelang sang ne sa mak peli gum ze, ziemmena lungning kecham cham be bam ziegene, ning sak la du bam gu, chi ma hangge ning lung ne, lung ne kin se sia be, sai di la le du I ne sa sang mak pe la leu zai du, ning tei na ne ning sang ai, zanai na nai ne anui a sokibe, ne pe gu rasam ze, rang ai tak tibe ze anui bi dai bam ra. Anui haimena hangge, anui lui ga ze, anui lui kandambe ne, pe peting pehibe pe de lau, be pe dang ge kie lu ze, aine sam ku lei te na, haimena ze tu ne. Mui prisi koi kim rai.